Psaume 146. Alléluia, mon âme loue l'Éternel. Quelle ivresse de joie faut-il ressentir pour que jaillisse un tel cri de cœur? Le psalmiste ne se contente pas de louer en silence, il s'adresse à son âme comme à une compagne fidèle, invitant à l'élever avec lui une louange commune. Une telle exclamation laisse deviner une allégresse que les mots seuls peinent à contenir. Le témébreux Nefesh, que l'on traduit souvent par âme, a pourtant une portée bien différente de notre conception occidentale. Hérité d'un dualisme forgé par la philosophie grecque, nous séparons spontanément le corps de l'âme, croyant que cette dernière flotte au-delà du temps et dépendante de la chair. Mais la pensée biblique enracinée dans la culture hébraïque ignore ce partage. L'être humain en tout indivisible. L'éternité promise n'est jamais celle d'une âme désincarnée, mais celle d'un être intégral ou l'identité d'une personne dissoute. Nefesh désigne l'être vivant animé par le souffle, un souffle que partagent aussi bien l'homme que les animaux. À la lumière de ces nuances, on pourrait aussi traduire le premier verset: tant que mon souffle demeure en moi, je louerai l'Éternel. Le rêve du croyant, c'est que ce souffle fragile se prolonge en souffle éternel, que la louange entonnée dans le temps se poursuive sans fin dans l'éternité. Le second verset vient confirmer cette lecture. Psaume 146, 2. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai, je chanterai mon Dieu aussi longtemps que j'y résisterai. Dans la joie de louer celui qui ne connaît ni commencement ni fin, le croyant goûte déjà une part de l'éternité, suspendue dans un présent infini qui annonce la plénitude de la vie éternelle. À la lecture de ce psaume, une intuition se dessine. L'auteur a sans doute connu bien des blessures infligées par les hommes. Il exhorte son lecteur à ne pas placer sa confiance dans la fragilité des mortels, rappelant que leur souffle s'éteint et qu'ils retournent tôt ou tard à la poussière. En contraste, il l'invite à ancrer toute espérance en Dieu seul, le Créateur, mais aussi le souverain qui gouverne et prend soin, tel un père attentif qui nourrit et soutient ses enfants. Dieu ne se contente pas d'être ce Père bienveillant, il est aussi le seul Dieu puissant, qui ouvre les yeux des aveugles et relève ceux que l'abattement a précipités au sol. Une puissance que nulle main humaine ne saurait égaler. Seul celui qui sait un jour redresser, arracher des ténèbres à la lumière, peut réellement faire science pour sommeil, reconnaître la mélodie de l'espérance. Bien sûr, le psalmiste s'exprime encore depuis les limites de l'ancienne alliance pour les lier celui qui aime le juste et châtie le méchant. Mais la lecture attentive de l'ensemble des Écritures nous apprend qu'il n'est point de juste, pas même un seul, et que nul homme ne saurait atteindre la justice par ses propres forces. La véritable sagesse commence lorsque l'homme, conscient de cette impossibilité, se tourne vers Dieu, implorant son aide, plaçant en lui seul sa foi et son espérance. C'est pourquoi la justice dans la perspective biblique n'est pas une perfection morale, mais une posture de foi. Le juste est celui qui s'abandonne à Dieu, qui croit en sa miséricorde et en sa fidélité. Et c'est pourquoi l'Écriture proclame avec force: le juste vivra par la foi. Nous étions tous condamnés, voués au jugement, mais Christ a pris notre place sur la croix, et par son sacrifice nous avons été délivrés. Celui qui croit en la puissance rédemptrice de son sang, en sa résurrection et en l'Esprit qu'il a envoyé, est déclaré juste devant Dieu, non par ses œuvres, mais par la foi seule. Puis cette foi vous envelopper, et que sous la lumière douce d'un soir printanier, après la pluie qui nettoie la poussière des chemins, vous puissiez contempler ce monde avec sérénité, le cœur tendu vers la vie éternelle. Je prie que cette espérance vous habite et vous comble au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Mon souffle te loue, ô l'Éternel. Seigneur, tant que le souffle habite encore mon corps, je veux chanter ton nom. Mon âme, éveille-toi et bénis l'Éternel, qui à chaque instant où tu respires est un don de sa main. Tu es le Dieu vivant, celui qui relève le pauvre, qui redonne la vue à ceux que la douleur a rendus aveugles, et qui fait fleurir l'espérance au plus creux de nos détresses. Je ne mettrai plus ma confiance dans l'homme, ni dans les promesses qui s'effacent comme le vent, mais je m'attacherai à toi, toi le seul juste, toi le seul fidèle. Car en toi la justice n'est pas une récompense des efforts,
mais un don pour ceux qui croient, un abri pour ceux qui espèrent encore. Jésus mon Sauveur, toi qui t'es chargé de mon jugement, toi qui as versé ton sang pour ma paix, je te rends grâce pour la vie éternelle que tu offres. Fais de moi un témoin de ton amour, et qu'en ce printemps lavé par la pluie, je contemple ce monde non plus avec crainte, mais avec les yeux de l'éternité. Alléluia, Amen. Mise en scène. Le souffle et l'éternité. En bas en bois, sous un arbre, un soir de printemps, le soleil est en train de se coucher. Il ressent la terre humide après une fine pluie. 12 amis, Paul et David, sont assis en silence, regardant le ciel qui se teinte d'orange. Une Bible est ouverte entre eux, posée sur le banc. Regardant dans l'horizon d'une voix calme, puis entend, même le vent ce soir semble vouloir se taire. Je lisais le psaume 146 tout à l'heure. Mon âme loue l'Éternel. C'est plus qu'une prière, c'est un cri qui vient d'un cœur débordant. Hochant la tête doucement. Oui, ce verset a quelque chose d'étrangement intime, comme si le psalmiste se parlait à lui-même pour s'empêcher de l'oublier. Mais tu sais, ce mot âme, d'effet en hébreu, ne désigne pas seulement l'âme comme on l'imagine souvent, c'est tout l'être, le souffle même. Souriant faiblement. Oui, c'est ce qui m'a bouleversé. Tant que le souffle habite ce corps, je peux louer Dieu. Ce souffle, c'est la vie elle-même. Fermant les yeux un instant, inspirant l'air frais. Et un jour, ce souffle retournera à celui qui nous l'a donné. Le psalmiste semble si conscient de ça. Il nous rappelle que l'homme retourne à la poussière, rien n'est plus fragile que ce souffle. Regardant le ciel qui s'assombrit, et pourtant, tant de fois, on place notre confiance dans les hommes. On s'accroche à ce qui passe, au lieu d'ouvrir les mains vers celui qui est éternel. L'éphémère nous rassure parce qu'on peut le toucher, mais l'Éternel seul peut guérir l'âme. C'est une leçon qu'on n'apprend qu'au fil des cicatrices. Mais c'est justement cette fragilité qui rend la louange plus précieuse. Louer Dieu, c'est comme respirer l'éternité en souffle à la fois. Levant les yeux vers le ciel étoilé qui s'installe. Quand ce souffle s'éteindra ici-bas, ce sera pour s'éveiller là-haut dans une louange qui ne connaîtra plus de fin. Fermant la Bible avec douceur, ce soir, je vais dormir comme un homme qui sait que chaque souffle est une prière, une respiration vers l'éternité. Le vent recommence à souffler doucement, les deux amis restent silencieux, contemplant la nuit naissante. Qui dort.